Azul fell-awen ay arraw n tmurt. Akken i tettmuqulem tura dagi, wagi c'est un cocotier. Un cocotier que j'ai planté en 2008. Donc il a presque 15 ans. Et c'est un cocotier géant. Il a une hauteur de 14 à 15 mètres. Il peut donner presque 1000 fruits par an. Et le cocotier-agi-na, c'est une véritable pompe biologique d'eau, une pompe naturelle d'eau, une véritable pompe naturelle d'eau. Ass-agi-na, ad awen-d-sneɛteɣ i wacu ur tt-nessexdam. La noix de coco, i wacu ur teṣlaḥ, amek i tt-nettutilizi dans notre vie quotidienne. Azul fell-awen ay arraw n tmurt. Après mi wen-d-sneɛteɣ lkukuti-inu, ucbabeɣ sufella presque 14 mètres pour cueillir quelques noix de coco. Différentes étapes. C'est-à-dire, bɣiɣ ad wen-d-sneɛteɣ les quatre étapes de croissance à la noix de coco. Bon, ad bduɣ tamezwarut, d tagina. Tagina mu nettsemma la noix de coco jeune. La jeune noix de coco, i wacu jeune? Axaṭer tesɛa tiqcart-nni couleur verte clair, teččur d aman, tiqcart-agi-ines teččur d aman bezzaf, ẓẓayet. Sdaxel, la noix de coco-nni-ines tesɛa une couche fine, une fine couche de protection. Tesɛa une fine couche daɣen, la pulpe en formation, axaṭer en formation. D acu kan, tesɛa aman 100% n waman. C'est-à-dire, elle est en état de turgescence. Lukan ad ddmeḍ legraf, ad tt-tefluḍ, ad d-ẓḍen waman, ad teṭṭerḍeq. Ay tagi, aman-is d aman très riches, yesɛan tous les éléments nécessaires pour le corps humain, pour l'organisme. Ad d-iniɣ d sérum, un sérum complet, un sérum naturel. Tagina tura, c'est la noix de coco jeune. Mu nsemma dagi la noix de coco jeune. Aman-is d lɛali-ten i tissit. Ad ɛeddiɣ ɣer tin nniḍen. Tagina, tagi c'est la noix de coco adulte. I wacu adulte? Tiqcart-agi-ines tebda tettiwriɣ, tettikiw, sdaxel la noix de coco-ines tesɛa presque gar 50 80% n waman. Tesɛa, la coquille-ines est très épaisse. La pulpe-ines daxel, elle s'est déjà formée. La pulpe-ines tesɛa une épaisseur, une grosse épaisseur. On peut l'utiliser pour extraire l'huile de noix de coco, neɣ l'huile, le lait de noix de coco. Nezmer ad nutilizi daɣen, amek i s-neqqar, la pulpe-nni-ines pour faire de la confiture. Le lait de noix de coco nessexdam-it pour préparer les poissons. Tagina, c'est la noix de coco adulte. Teṣleḥ i kul, i kra ma yellan. Ad nɛeddi ar tin nniḍen. Tagina tura, nsemma-yas la noix de coco vieille, neɣ la vieille noix de coco. Iwacu vieille? Axaṭer tesɛa ticlemnin teqqur, tekkaw, Ccaqurt ur tezmireḍ ara ad tt-tgezmeḍ. D acu kan, la noix de coco-nni sdaxel tesɛa une couche très dure, de couleur sombre, très épaisse daɣen, d acu, elle commence à se rétrécir. Qed ma ttenqasen waman sdaxel la noix de coco, elle commence à se rétrécir, à se refermer sur elle-même. D acu, tesɛa la pulpe-nni-ines, elle est grosse, elle est grosse, bien forme, tesɛa un bon goût, elle est douce, de couleur sucrée, amek i s-qqaren, de goût sucré, cwiṭaḥ. D acu, tesɛa aman entre 25% et 50% n waman. C'est tout. Tagi, c'est la vieille noix de coco. Teṣleḥ daɣen pour extraire l'huile de noix de coco, le lait de noix de coco. Tagi nsemma-yas la noix de coco sèche. Iwacu sèche? Axaṭer iclem-nni-ines yeqqur, yeqqur. Yeqqur mliḥ. S tlemcaṭ ara tt-tgezmeḍ. La noix de coco-nni sdaxel, elle s'est déjà rétrécie. Tuɣal c'est une boule mecṭuḥt, très dure, très résistante, de couleur, tesɛa la pulpe-nni-ines de couleur blanche transparente. L'épaisseur de la pulpe-nni-ines, elle est grosse. D acu kan, tesɛa aman cwiṭ, gar 10%, 25% n waman. C'est tout. Tura smeḥseɣ deg les quatre étapes de la noix de coco. Ad ɛeddiɣ tura ad tent-sqecreɣ. Bon. Sqecreɣ les quatre noix de coco. Aql-i uɣaleɣ-d, ad wen-d-smeḥseɣ le résultat. Tagina, c'est la jeune noix de coco. Akken i tt-ttmuqulem, gezmeɣ-tt. Iwacu i tt-gezmeɣ? Ɛla xaṭer lukan ad nekkes tiqcart-agina, iwakken ad nlibiri la noix de coco yellan sdaxel. La noix de coco yellan sdaxel tesɛa la coquille-ines fragile, très fine et fragile en formation. Avec la haute pression n waman yellan sdaxel la noix de coco, lukan ad s-tekkseḍ tiqcart-agina ad teṭṭerḍeq, tu vas perdre aman-nni. C'est pour cela ur ttqeccer ara akkit. J'ai juste coupé aki pour libérer ce qu'on appelle leɛyun. Umbeɛd ad tefluɣ ad teẓrem. Bon, tagina, c'est la noix de coco adulte. Akken i ttmuqulem, il y a trois portions. Voilà. Les lois de la physique contrôlent la nature et la nature contrôle les lois de la physique. Ay, la portion-agina tameqqrant, presque deux quarts, neɣ un demi. Les deux autres petites portions, un quart, un quart. Chaque portion d'un quart comporte un œil, imu nezmer ad nsemmi s teqbaylit taṭuct. Taṭuct n la portion un quart, taṭuct nniḍen n la portion un quart, taṭuct tameqqrant la portion les deux quarts neɣ un demi. D acu kan, taṭuct-agi d tagina, elles sont fausses. Elles sont fausses. Mais taṭuct-agina n les deux quarts, i d-izgan deg tama les deux quarts, la portion les deux quarts, elle est vraie. S taṭuct-agi keččmen waman sdaxel la noix de coco, à partir n teqcert-nni-ines sufella. Dagina tura, lukan ad tesyiḍ ad tessefluḍ, tu ne vas pas réussir, dagi neɣ dagi. Snat-agi taṭucin de un quart, la portion de un quart et de un quart. Elles sont fausses. Mais tagina, ad tessefluḍ, tu vas réussir à extraire aman-ines. Bon. Tagini, d la noix de coco vieille, la vieille noix de coco. Akken i ttmuqulem, akken i teẓrem, tagi meqqret. Ged mi ara tettuɣal d tamɣart, la coquille, la noix de coco, elle se rétrécit sur elle-même. Elle devient plus solide. Ad tẓeyyer, ad tettuɣal solide. Elle est dure. Elle est dure, tesɛa tlata leɛyun, tlata taṭucin, am tihna. D acu kan, tesɛa cwiṭ n waman. Tagina tesɛa entre 25, 50, 20, entre 25 et 50% n waman. D acu la pulpe-nni-ines, elle est grosse. Tagina, c'est la noix de coco sèche. Akken i ttmuqulem, meẓẓiyet kter tagi. Am akken i wen-d-nniɣ, ged mi ara tettimɣur deg l'âge-nni-ines, la coquille-agina, elle devient plus solide, elle se rétrécit sur elle-même. Akken i ttmuqulem lɛin-agi, taṭuct-agi n ṣṣeḥ, tuɣal d tamellalt. C'est le moment ad d-texlef syagi, ad d-tmudd un cocotier amecṭuḥ syagi. Bon, teẓram tura, tura ad ɛeddiɣ ad tent-rẓeɣ, je vais extraire aman, ad teẓrem. Bon, uɣaleɣ-d. Bon, yiwen n lmus i xedmeɣ avec un acier tendre. Teẓram amek i d-ẓẓden waman? Teẓram amek la coquille-ines, elle est fragile. Tmuqulem aman. Teẓram-d aman? Ad kkseɣ aman-is. Aman-is ẓidet, ẓidet mliḥ. D acu kan, aman n la noix de coco adulte, ẓid kter. Teẓram acḥal n waman? Tagi d la noix de coco adulte, ɣer lɛin-ines. Tzerrem-d la pulpe-nni-ines, elle est grosse. Vidiɣ-tt. Ẓer la pulpe-nni-ines. Tagi daɣen. Dur, la coquille-ines dur. Bon. Ad ḥebseɣ avidyu, umbeɛd ad uɣaleɣ ad tent-rẓeɣ. Bon, akken i ttmuqulem. Plus d'1 litre de noix de coco. Rebɛa les noix de coco. Une noix de coco normale peut donner jusqu'à deux verres d'eau. Normal, hein? Yezmer ad d-tmudd tlata lkisan n waman. Bon, ad kkseɣ aman-agi-na, ad ten-ǧǧeɣ deg ufrijider. Akken i ttmuqulem, atta la noix de coco-nni jaune. Sdaxel tella la pulpe-nni-ines. Ẓremt, la pulpe-nni-ines en formation. C'est une couche fine, de couleur blanche transparente, ad d-tiniḍ d ayefki. Mais ça a un goût formidable. Arrac imecṭuḥen ḥemmlen ad ččen ayen ass-agi. Ḥerk-itt. Bon. Ad t-ǧǧeɣ arrac imecṭuḥen ad t-ččen. Tura, amek ara nerẓ wagi? Ad d-neddem aqazal deg uzal, ad tewseḍ à la région équatoriale, aki, dagina. Akken i ttmuqulem, tagi la noix de coco adulte. Teẓrem la pulpe-nni-ines sdaxel, elle est grosse, ẓidet, tesɛa bezzaf, cwiṭ n zzit, l'huile de noix de coco et beaucoup de lait de coco. Tagina tura On extrait le lait de coco-nni-ines, ad tt-neẓẓeḍ, ad tt-nesɛeddi ɣef leḥman, am akken ad tt-teqluḍ cwiṭaḥ, ad d-tserreḥ zzit, ad d-tserreḥ i uyefki, la noix de coco. Arrac imecṭuḥen ḥemmlen ad ččen. Ad d-tiniḍ tesɛa lgu n lluz, lǧuz. Ad d-ddmeɣ tagi, c'est la vieille noix de coco. La même chose. Ad tewteḍ ar dagi. Elle est dure. Teẓrem, la pulpe-nni, c'est gros, c'est dur. Tagi ad d-tmudd kter l'huile de noix de coco que du lait de noix de coco. Voilà. Elle est dure. Voilà. Tagi, c'est la vieille noix de coco. Tagi nagora, la noix de coco sèche. Elle est encore plus dure. T'as vu, teẓrem, elle est sec, dure et sec. La pulpe-nni-ines, elle est plus grosse. Ḥemmleɣ ad ččeɣ tagi, la pulpe-nni-ines. Tagi tettmuddu-d plus l'huile de noix de coco que du lait de noix de coco. Ad tt-tqecreḍ, ad tt-terẓeḍ, ad d-tekkseḍ la pulpe-agi-na, ad tt-tesɛeddiḍ deg liquidificateur, ad tt-tberwayeḍ neɣ ad tt-tdikupiḍ, ad tt-tesserseḍ deg yiwet teccuyt, ad tt-tesserseḍ f lgaz. Bon. La noix de coco, rien ne se perd d'elle. La coquille-agi, la coquille-agi, nnan-as les Allemands, ḥemmlen ad aɣen la coquille-agi pour faire des boutons, des boutons pour vêtements. Rien ne se perd. Iclem-nni-ines. Wagi d iclem, d iclem la noix de coco vieille. Wagi d iclem la noix de coco, non. La noix de coco vieille, la noix de coco sèche. Rien ne se perd. Iclem-agi-na, on l'utilise, on le broie, ad t-tzuzer deg uḥriq, ccɣel n leɣbar. Neɣ ma ulac, tzemreḍ ad tesgud s-yes. Nekk i ixuṣ lgaz, tu vas utiliser la coquille-agi-na pour faire du feu, ad tesgud lmakla-inek, teḥwiḍ. Dagi nekkni, on fait tout, on tire du charbon, nesɛa lgaz, nesɛa kulci. Taqerɛet n lgaz-agi tettqimi cehrayen deg uxxam. Nesɛa la coquille de noix de coco, nesɛa le charbon i nxeddem weḥd-nneɣ deg lsit. Et on fait tout. On est indépendant. Rien ne se perd. Tesɛam le lait de noix de coco, la pulpe de noix de coco. Rien ne se perd. Ayen i tettmuqulem dagi-na, rien ne se perd. Bon. Ssarameɣ sneɛteɣ-awen-d lḥaǧa tajdidt. Bon. Bon, j'espère que vous avoir aidé. Sneɛteɣ-awen-d un type d'arbre que les gens de la Kabylie auront besoin à l'avenir. Leqbayel, ils doivent penser à l'avenir n tmurt-nsen. Mačči kan, ur ttraǧu ara deg l'Algérie, ur ttraǧu ara deg France, ur ttraǧu ara. Il faut réorganiser l'économie. combiner une économie traditionnelle et une économie avancée, une économie moderne. Il faut pratiquer l'agriculture, il faut planter, il faut planifier. Et les cocotiers deg la Kabylie, ad dderdren. Lḥemman, asemmiḍ, ils sont plus résistants que tizdayin n ttmer. Zeɛma, akken i wen-d-nniɣ, le cocotier, c'est une véritable pompe biologique et naturelle d'eau. Iẓuran-is tteddun alma 20, 25, 30 mètres. Anda i tella la goutte n waman, anda i tella l'humidité, ad ruḥen derrière. Les racines d'un cocotier. Bon, ẓriɣ tamurt n Biḥwas, ils n'ont aucune stratégie, ils n'ont rien. Ils n'ont rien. C'est une économie de bazar, ils n'ont aucune planification. Win ara d-yawḍen, ad d-yaweḍ s lɣa. Nettat, dans l'économie, il faut avoir un projet. Keččini ad txedmeḍ ta part, ad txedmeḍ la part-nni-inek du projet, mačči win ara d-yawḍen à l'avenir ad d-iɛiwed i wayen i txedmeḍ. Xaṭi, ilaq ad ikemmel, ad yavancer, ainsi de suite. Azul fell-awen ay arraw n tmurt. Avant de clore la vidéo n yiḍelli, j'ai fait en sorte de préparer les deux confitures i wen-d-nniɣ iḍelli, à base de produits que j'ai moi-même produit di le site. Wagi, tagi d taccuyt. Wagi, tagi, c'est une confiture à base de pulpe de noix de coco, maman vert, un autre fruit, l'extrait de canne à sucre, qrenfel. Rebɛa-agi les ingrédients. Din d tamment. Yella wayeḍ. L'autre confiture à base. C'est une autre confiture à base de la banane, l'extrait de canne à sucre, de noix de coco, la pulpe de noix de coco, d qrenfel. Teẓram? Bon. Ayen i bɣiɣ ad wen-d-sneɛteɣ, sneɛteɣ-awen-t. Meslaɣ-awen-d f la noix de coco, les utilités-nni-ines dagi, deg la vie quotidienne-nneɣ. J'espère vous avoir aidé à découvrir leḥwayeǧ ur nelli ara dinna di tmurt. Ar timlilit nniḍen.